Ini satu pasal pada menyatakan isak. Dimaksudnya isak yang khas, yaitu isak yang khas secara logat bermakna sama lagée wasiat. Meunyoe bak syarak, makna isak isbat tasarruf mudhafin lima ba'dal maut. Nyoe wasiat di tamlik, meunyoe isbat tasarruf, pelimpahan wewenang, isak nyoe. Meunyoe wasiat nyan ateueh nama tamlik ju, tapeumilik harta tanyoe nyang realisasi jih watée lheueh maté tanyoe. Meunyoe isak kon tamlik, pelimpahan wewenang, isbat tasarruf. Tasarruf nyoe kan tindakan nyang akan geulakukan lé ureuëng laén, taisbat lé tanyoe. Nyang isbat nyan lam basa inoe kan pelimpahan wewenang. Tajok wewenang lagée tayue ngieng kalon aneuëk yatim lheueh hana lé tanyoe. Dalam basa Arab kheun isak, beda dengan istilah wasiat. Walau secara logat isak ngon wasiat bacut saho makna. Sabab nyang membedakan isak dan wasiat nyoe istilah fikih, kon secara logat. Istilah fikih geupeu-beda antara isak dan wasiat. Sehingga untuk ureuëng teurimong isak kheun wasiat, wasi. Meunyoe ureuëng teurimong wasiat kheun musalah. Jadi isak pelimpahan wewenang atau tapeujok buet bak gob, nyoe huköm jih sunat. Ha, peue atra nyang tapeu-isak inan, biqadha'id dain, dengan melunasi utang, wa raddil madhalim, dan mengembalikan kezaliman. Contoh na barang gob tacok, tanyoe ka sadar, karab taneuk woe bak Allah, tawasiet bak ureuëng laén. Nyoe meunyoe hana-hana lé lôn, jak peuseuleusai siat. Ha, na pernah tacok hak gob jameun. Ha, tajak kembalikan, raddil madhalim. Sebagaimana raddil madhalim nyoe na tambahan lam kitab Raudhah ka asliha. Arti isak nyoe kon sekedar isak biqadha'id dain tok, termasuk raddil madhalim, nyan juga itamong dalam isak. Sebab walau secara umum madhalim nyan itamong dalam utang, tapi teugeukheun dain secara makruf nyan utang karat biasa. Utang karat. Walau keudeh tacok ata gob kon ateueh jalan akad utang, kan utang cit kah? Ha, na pernah tacu breueh gob tu. Hana pernah taakad watée tacu. Nyan ka utang cit kheun. Ha. Mungkin dalam minhaj, lam matan hana geutuléh lé raddil madhalim, karena ka jeuet geupeutamong lam dain. Qadha dain nyan kan secara umum. Ha, tapi oleh syareh geutamah wa raddil madhalim, nyan geudasarkan nam tuléh lam Raudhah ka asliha. Di dalam na tambahan, tambahan di dalam la'alla hikmah zikruha, apa? Mudah-mudahan hikmah geuseubut raddil madhalim nyan qad takunu a'yanan. Kadang-kadang yang namanya utang ka dalam zimmah, nyang madhalim nyoe jih ain, geutanyoe tarampas ata gob mantong wujud ain. Nyang mantong wujud ain, ain nyan nyang tarat. Ha, nyang utang kan hana wujud ain lé. Tanyoe tamutang péng bak gob, utang ka tapakèk péng nyan, nyang tabayeue ka ata lam zimmah kan. Ha, meunyoe raddil madhalim, biasa mantong wujud ain, na tapeuplueng honda gob, ha, na tapeuplueng moto gob, moto nyan mantong na, nyan nyang tarat ain jih ju, ainul maghsubah nyang tarat, kon utang. Maka tamah wa raddil madhalim nyan, nyan hana kira tikrar nyan, sabab utang nyoe biasa jih ata lam zimmah. Meunyoe madhalim nyoe na kemungkinan mantong wujud ain. Wa tanfidzil wasaya, dan disunatkan lom isak dengan menembuskan wasiat, menjalankan wasiat, bèk hana soe eksekusi wasiat tanyoe. Lheueh tawasiet ngon seukian le, takot enteuk ipeunafi, diingkar lé aneuk teuh. Ipeugah lé aneuk hana geuwasiet sapeue ureueng chik lôn. Jadi mangat na soe eksekusi wasiat, ha, maka peureulèe tawasiet dengan tanfidz wasaya. Dan nazar fi amril atfal, ha, wasiat lom dengan memperhatikan pada urusan aneuk miet, ha, urusan kanak-kanak. Na takeubah aneuk miet nyang gohlom balek. Ha, tawasiet bak ureueng, teuk ureueng nyang teurimong wasiet nyan geukheun ngon wasi, ha. Tawasiet untuk yue kalon nazar inoe. Nazar inoe Berarti nyang na masalah nyan teuntée lagée aturan tasarruf imam kah? Watée nazar fi amril atfal, hanjeuet geunazar meunyoe ata nyang hana masalah. Nyang na masalah untuk atfal sagai nyang jeuet lé ureuëng nyang teurimong wasiat nyan. Keucuali meunyoe ka geusaréh keudroe geuh lé peue kheun ureuëng syiek aneuk miet nyan sigohlom meuninggai. Nyang hana geusaréh teutap patokan jih tasarruf imam, teumasuk imam inan keuh ureuëng nyang tasarruf bak hak gob lagée wasi bunoe kayim. Bah jih beda kayim ngon wasi, meunyoe kayim berarti yaqumu bihal qadhi. Meunyoe geuikamah lé kadhi kheun kayim. Meunyoe geuisak lé soe bunoe, lé almarhum langsong, ha, nyan kheun jih wasi. Beda nan sagai. Fa illam yusi biha, ho ju kana tambahan jih. Maka jika hana geuwasiat ianya seseorang biha dengannya perkara-perkara atfal bunoe, hana geuwasiat dengannya perkara-perkara di ateueh, hana meucé bak atfal nan, mandum ju. Nasabal qadhi may yaqumu biha. Niscaya geuangkat oleh qadhi akan ureuëng nyang mengurusi biha dengannya wasiat bunoe. Meunyoe na geuangkat keudroe lé almarhum, nyan teutakyin ureuëng nyan. Ketika almarhum hana geuangkat sidroe wasi, nyan berarti wewenang kadhi untuk geuangkat wasi tersebut. Cuman hana geukheun lé wasi, karena kon geuteurimong wasiet, geukheun kayim. Tugaih wewenang sama nyan. Malah meunyoe wasi nyoe hana geusyarat beu ureuëng agam, jeuet bak ureuëng inong. Maka jih meunyoe tawasiet bak peurumoh, nyan watée meuninggai tanyoe, lé peurumoh tanyoe jeuet geutasaruf harta-harta yatim seulama na maslahah. Sabab wasi hana geusyarat beu ureuëng agam, jeuet ureuëng inong. Beda ngon kadhi kan. Ha, itu meunyoe kayim karena nyoe limpahan wewenang dari kadhi. Nyoe wasi dari droe langsong si malik. Ha, ka jeuet iju bak peurumoh kan. Jadi lé peurumoh jeuet geutasaruf harta almarhum nyang mantong na keubah yatim. Meunyoe lé almarhum na geuangkat geuh nyan keu wasi. Nyan na hanjeuet tasaruf. Wa zada, wa fi raudhati, qalahu fi raudhati ka asliha. Geukheun akan nyan lé Imam Nawawi lam kitab Raudhah ka asliha. Kemudian na ziyadah dalam kitab Raudhah, annal ihsa fi raddil madhalim wa qadha'id dain alladhi ya'juzu anhu fil hal wajibun. Meunyoe ateueh muphom dalam ibarat matan, sang-sang kon mandum huköm sunat. Mandum huköm sunat ihsa. Ihsa qadha dain sunat, ihsa tanfidz wasaya pun sunat. Tapi lam kitab Raudhah na tambahan idéh, raddil madhalim dan qadha dain nyoe tergantung kondisi. Nyoe ihsa pada raddil madhalim dan qadha dain yang leumoh seseorang daripadanya qadha dain fil hal, itu wajib hukumnya. Artinya, hana sanggup geubayeue fil hal. Watée saat gobnyan mantong udeb, hana sanggup geulunasi utang bunoe. Nyan wajéb geuisak bak ureuëng laén. Ha, tapi nyoe gobnyan sanggup geubayeue, kan wajéb bayeue kan? Sebab utang kan hanjeuet tunda keucuali rela si daén, si daén bimaden, ureuëng utang. Meunyoe teukeudi utang nyan utang nyang ya'juzu anhu fil hal, nyoe kon sunat untuk isak, wajéb. Sebab leumoh daripada bayeue utang kan han gugur utang. Utang teutap seubut. Watée ka beujalan waktu, dalam waktu nyang seukian treb, mungkin utang nyan ka tuwoe ureuëng, meunyoe tanyoe hana taisak bak ureuëng laén. Tapi nyoe ka lheueh taisak, tawasiat bak ureuëng, na soe nyang peuingat teuk. Sabab walau bak huköm donya utang ka tuwoe hana bayeue, tapi lam catatan malaikat ka mantong na ka? Ha, lam catatan Allah ka mantong na utang nyan. Maka meunyoe utang nyang leumoh fil hal nyoe huköm jih wajéb isak, kon sunat. Dan jih mukaddam daripada bagi peura'i. Óh lheueh biaya tajhiz jenazah, nyan geudahulukan utang, utang piutang lé, baru geubagi peura'i. Ka lheueh sidroe ureuëng, yo, meunyoe kira-kira droe karab meuninggai, nyan meunyoe na utang-utang nyang han ék geubayeue, wajéb geupeugah bak ureuëng laén. Wajéb peue kheun meunyoe na harta, tapi ureuëng tai peubeuban ateueh ureuëng laén bayeue hanjeuet cit. Ka hanjeuet tawasiat memperberatkan ureuëng laén, wasiet untuk peugeuhon gob hanjeuet. Meunyoe na geukeubah harta, tapi geuh hana sanggob geubayeue filhal, mungkin na harta gaéb, atau na harta hana i gampông. Ha, nyan payah geulimpahkan bak ureuëng laén untuk qadha utang. Wa fiha ka asliha fi awwalil bab, dan dalam raudhah sebagaimana asal raudhah bak awal bab, bab wasiat. Jadi na meutuléh ibarat man indahu wadi'ah, siapa pun yang di sisinya na titipan ureuëng laén, atau dalam zimahnya na hak bagi Allah Taala, lagée contoh zakeuet dan haji, atau utang aneuk Adam, wajib di atasnya bahwa diisak dengannya apabila hana diketahui dengannya oleh lainnya. Ureuëng awai biasa trok bak aneuk miet hana geupeugah. Watée geumutang barang apui geucok ata gob, kadang-kadang hana geupeugah bak keuluwarga. Hana geupeugah boleh jadi ladum karena gengsi malée ngon keuluwarga kan. Sehingga watée meuninggai, watée jak tagih lé po, geuingkar lé ahli waréh. Peugah ureuëng syik geuh hana pernah mutang. Ha. Jadi meunyoe hana soe teupeue utang tanyoe, nyan wajéb tapeugah bak ureuëng laén. Supaya singoh watée na diingkar lé ahli waréh na nyang peuteupat. Ha, nyang paih cit, tapeuék saksi ju atau beuna keureutah wasiat teutuléh. Nyan meunyoe hana soe teupeue. Dan kon hanya utang tok, teumasok hak Allah lagée zakeuet, haji ataupun na titipan barang gob, wadi'ah. Zada fiha, geuziyadah lé Nawawi lam kitab Raudhah, al-murad idza lam ya'lam bihi man yasbut biqauli. Ya. Maksud hana soe teupeue inoe, hana soe teupeue dengannya oleh ureuëng nyang seubut deungon ucapan geuh nyan. Ureuëng barô seubut ucapan geuh nyan, ureuëng nyang jeuet saksi. Ureuëng nyang jeuet saksi, ureuëng adé kan? Nyan makna man yasbut biqaulih. Teupeue lé sidroe ureuëng inong tok, teupeue lé aneuk miet, hana seubut deungon ucapan geuh nyan. Nyan sama lagée hana soe teupeue. Berarti maksud idza lam ya'lam bihi inoe, hana jiteupeue lé ureuëng nyang seubut ucapan geuh nyan. Na geuteupeue lé ureuëng inong miseue, atau na jiteupeue lé aneuk miet. Tanyoe tamutang ureuëng inong sidroe teupeue, aneuk miet sidroe teupeue. Nyan aneuk miet hanjeuet ék saksi, ureuëng inong pih hanjeuet ék saksi. Ha. Ureuëng inong meunyoe bak masalah mal jeuet ék saksi dua deh. Bak masalah mal beda jih, saksi sidroe ureuëng agam, dua droe ureuëng inong nyang jeuet. Atau saksi sidroe ureuëng agam, saboh teuk sumpah nyang jeuet nyoe bak mal. Ha, meunyoe bak nyang kon mal lagée contoh hak lagée hak Allah hanjeuet, ya beuna dua droe saksi. Ulôn lagée meuseu masalah had zina nyang ka payah peuet droe ka geuhon lom. Jadi meunyoe hak inoe masalah maliyah, nyoe maliyah nyan na ringan bacut. Jeuet saksi indeuek sidroe ureuëng agam, nyan tamah dua droe ureuëng inong, atau sidroe ureuëng agam tamah sumpah. Berarti makna man yasbut biqaulih inoe, ureuëng nyang agam nyang memiliki sifat adalah. Ha, ureuëng nyang adalah beugét nyan teupeue. Teukeudi geuék saksi lé gét nyan, tamah saboh teuk sumpah bunoe geuteurimong. Tapi nyang jiteupeue ureuëng inong, dua droe ureuëng teupeue, sidroe ureuëng inong, sidroe aneuk miet. Ha, nyan sama deungon gohlom na soe teupeue. Berarti wajéb ateueh almarhum nyang gohlom meuninggai geupeuteupeue bak ureuëng laén. Ha, nyan ka geumureut lagée nyan. Berarti maksud idza lam ya'lam bihi ghairuh kon seucara mutlak. Idza lam ya'lam bihi man yasbut biqauli, nyan makna. Nyoe nyang jiteupeue lé ureuëng laén nyan beu ureuëng nyang geuteurimong haba geuh nyan. Bak jiteupeue lé ureuëng laén, soe ureuëng laén aneuk miet, soe ureuëng laén ureuëng inong, han seubut watée geuék saksi. Nyan sama lagée hana soe teupeue. Ulima mimma dzukira, meunyoe meunan dari penjelasan-penjelasan nyang geumé lé syareh sayoe, na menunjukkan kepada wajib isak bunoe. Man di ateueh lam Minhaj pakon jeuet peugah huköm sunat. Ha, nyan kan peureulée geupeuteupat, bék mupok. Wa ulima mimma dzukira, dipahamkan daripada yang telah disebutkan barusan bahwa sungguh sunat Isya dengan qadha utang dan mengembalikan kezaliman apabila kedua-duanya maklum bak gob. Adapun nyang hana maklum nyan kon sunat, wajib. Ha, berarti surah lam Minhaj idéh yusannu al-Isya bi qadha'id dain, nyan mahal jih bak surah ka maklum. Karena kiban? Ha, meunyoe hana sebut. Oh, hana geuwasit. Meunyoe hana ditasdik, ha, meunyoe diingkar hana wajib. Kecuali meunyoe aneuk nyoe yakini. Tapi biasa hana, pasti diingkar lah pulang péng. Ha. Sebab iji harta nyan kan meunan meuninggai ureuëng syik kan ka intikal, kan? Ka intikal secara syuyu', intikal kepada milik ahli waris. Baru jeuet geuizalah milik awak nyoe, beuna nyang menguatkan na bainah. Nyang hana bainah, nyan awak nyoe hana item jok, hana pat peugah ban. Nyoe huköm donya lé, uroe akhirat. Di akhirat beuteupat, hana beuteupat donya. Huköm donya, huköm donya lagée nyan lé. Ha? Ha, beutôi. Hana geuwasiet, sebab huköm inoe kan wajib mah. Berarti lé almarhum ka geutinggai salah saboh keuwajiban syariat. Dan syariat meunoe meunyoe utang nyan hana jiteupeue lé gob, hana jithèe lé ureuëng, nyan wajib geupeuteupeue, hanjeuet geusöm. Geusöm karena gengsi. Kan biasa meunan ladôm gengsi malée ngon keuluwarga, bék pike tanyoe na utang. Ha, keuleubut bak geusöm-söm nyan ka habéh umu. Kan. Ha, nyan berarti ka lheueh geupeuteupat tanyoe lé syareh dari ibarat lam matan meunoe yusannu, nyan yusannu nyan mahal jih bak surah hana maklum. Meunyoe ka maklum, nyan sunat. Meunyoe hana maklum, nyan berarti wajib. Mandua kah? Ha. Meunyoe inoe nyang geupeuwajéb inoe Isya. Isya nyan laju meunyoe ditinggai, nyan berarti jih dosa meninggalkan Isya. Karena ya tu kan yusannu atau yajibu Isya. Fi'lun nyang jeuet keu fi'lun inoe Isya. Atas sunat dan wajib nyoe huköm taklifi. Huköm taklifi nyoe takluk bak buet mukallaf. Buet mukallaf nyan Isya. Kon mutang, kon bayeue utang. Isya nyan laju dosa geuh meunyoe hana geu-Isya. Adapun bayeue utang nyan laén lom surah. Arti meunyoe mandua tan, Isya tan, utang pih tan bayeue, keudua boh dosa. Ya. Ha. Kan walau gohlom trok tempo, watée ka trok tempo kan teutap si wajéb. Ha, takheun trok tempo 10 thôn ukeue, berarti dosa nyang uroe nyoe dosa hana geu-Isya, dosa 10 thôn ukeue watée ka trok tempo hana bayeue utang. Nyan ka bicara gaéb nyang hana teu'oh lé, nyan ka urusan Tuhan, nyan urusan tanyoe. Pajan geupeudosa, peue geupeudosa aju. Sedangkan utang 10 thôn deh baru jatuh tempo bayeue. Pane tapike dan nyoe. Ina, ya. Ha. Gara-gara adam Isya. Kon, nyoe peuteupat dosa, peue dosa bayeue utang, hana bayeue utang, peue dosa hana Isya. Bunoe kon ka geujaweueb, ya teuh, na ziyadah lam kitab Raudhah, Isya bak raddil mazalim dan qadha utang yang ya'juzu anhu fil hal. Adapun nyoe gohlom trok tempo, berarti kan hana payah geupeugah ilée, meunan phom. Pih ka meunan, na. Makna ya'juzu anhu fil hal, Hak ék geubayeue ju uroe nyan, nah. Nyan payah geuisap. Nyoe ék geubayeue nyan kan na dua kri nyan, peue geuisap mah, wajéb bayeue berarti nyoe ék geubayeue. Belom nyoe utang fil hal. Kon wajéb bayeue kan? Nyoe utang nyang ya'juzu anhu fil hal, nyan payah geupeugah, karena geuh han sanggob geubayeue uroe nyan. Payah geupeugah bak ahli waréh. Kan boleh jadi enteuk kadang na harta nyang gaib atau na harta palaén nyang kon dalam bentuk péng, jeuet dibayeue lé ahli waréh. Di dalam pun watée ka diisak na wajéb tateurimong isak tanyoe. Ha, di dalam lam far'un apabila wajéb isak, ta'ayyun 'alal wasi qabul. Meunyoe tawakuf menjaga harta atfal alaihi, ya atfal, bi atfakan, atfal. Bi an kana munfaridan, sidroe teuh. Meunyoe ta'addud ramé nyang fardu kifayah. Ha, miseu lagée lam gampông ramé, na ureuëng laén, na teungku imum, na tuha peuet, na tuha lapan, nyang kon bak tanyoe sidroe tok, nyang fardu kifayah. Meunyoe teukeudi hana ureuëng laén, tanyoe sagai sidroe, nyan ta'ayyun fardu ain bah teurimong. Aneuk. Ya, cara huköm nyang kana hanjeuet. Han sah tasaruf. Inoe lam masyarakat nyoe na tradisi geukelola harta lé mak, lé ureuëng inong almarhum. Sedangkan wasiat hana, sapeue hana. Nyoe cara huköm hanjeuet tang. Jih hadhanah, ha. Hadhanah hana menyangkut ngon péng. Hadhanah geukalon teuh nyang memiliki syafaqah kan? Ha, nyang memiliki rasa kasih sayang, leubeh brat mak ai timbang nek. Ha, meunyoe hana lé kakek, langsung keu wali am ju. Hanjeuet keu apa na ro, apa wali nikah. Kan wali mal. Wali mal kan ureuëng syik, jihad asal sagai jih. Kan jihad hawasyi. Meunyoe apa nyan kan hawasyi yah teuh kan, ureuëng pinggir yah teuh, adoe yah atau abang yah. Meunyoe asal, ayah atau kakek, ayah dari ayah. Nyang hana lé ureuëng nyan, kadhi ju. Hana lé laén. Hana roh cit, zawil arham hana roh. Meunan ilang, peue tertib wali mal, wilayatul mal. Wilayatul mal nyoe leubeh sempit timbang wilayatun nikah. Keu payah tapeugah-peugah lom, peugah perubahan. Jih meunoe ata nyan. Meunyoe meudawa beuteupat huköm, han duraka. Tapi keubiasaan nyoe teutab meudawa nyan ka lé beuteupat huköm tok. Ha, gata roh mangku-mangku ateueh mak, nyan ka laén masalah. Payah tanyan, payah mita solusi. Inan peue kheun tanggong jaweueb tanyoe aneuk. Hana tabiarkan watée ureuëng syiek tanyoe teupéh até gara-gara persoalan harta. Pulom nyoe didasari oleh kejahilan gobnyan. Payah tajak teungku-teungku soe nyang jeuet keu seumalo gobnyan, tajak peugah. Nyan teknik lapangan. Han butoh inoe teknik lapangan. Trok lapangan jih tapeutupat. Ha. Ya, teuh han tupat lé ngon bosoh contoh jih. Kan, wa syartul wasi taklifun, wa hurriyatun, wa adalatun, wa hidayatun ila tasarruf al-musabih, wa islamun, lakin al-asah jawazu, puan, wasiyati dhimmi ila dhimmi. Dan bermula syarat wasi penerima limpahan wewenang bunoe, itu taklif pertama. Dikheun taklif di balek, balek makai. Sebab ureuëng nyang hana taklif nyoe la yali ala amri nafsih, fa amru ghairih aula. Ureuëng nyang hana taklif han jeuet geuwilayah ateueh urusan droe. Urusan droe han jeuet wilayah, ateueh urusan laén leubeh-leubeh brat lom han jeuet wilayah. Ha, sabab hana geuiktibar ibarah gobnyan. Maka syarat wasi nyang pertama han jeuet han harus beutaklif, beubalek dan beurakal. Ha, kemudian nyang keudua huriyah, gobnyan beu-ureuëng merdeka. Pakon geusyarat beumeurdeka wasi han jeuet lamiet? Karena yang namanya wasaya atau pelimpahan wewenang nyoe menuntut ada kekosongan waktu. Na keuseumpatan jak, peureulée jak u kantô, peureulée jak keunoe, jak keudeh, jak meurusan. Sedangkan hamba laisa min ahli, kon ureuëng nyang memiliki firaq. Lam fikih kheun firaq. Mana firaq nyoe na keuseumpatan, na watée. Lamiet nyoe kon di bawah kungkungan said. Jadi di bawah aturan said. Ha, hana keuseumpatan untuk jak meurusan u luwa. Ureuëng nyang teurimong wasiat gob, gobnyan harus beuna watée dan keuseumpatan. Peureulée jak peugét urusan, jak peuteken nyoe, jak peuteken jih, jak meurumpok geuchik, jak meurumpok ngon polsek, nyoe teukeudi ka masalah, ka peukara cara huköm, huköm negara, di le urusan. Sedangkan lamiet kon ureuëng nyang memiliki firaq. Maka disyaratkan beuhuriyah nyoe. Kemudian disyaratkan beuadalah. Adalah inoe, sebab hana hak wilayah, hana ahliyah meunyoe ureuëng fasek. Adalah inoe adalah peue? Adalah syahadah apa adalah riwayah? Adalah riwayah nu lahé, bak jeuet ureuëng inong wasi. Jadi, syarat nyang keulhée adalah sebab meunyoe ureuëng fasek geuanggab hana ahliyah dan walau zahirah wai dalam alal mu'tamad. Walau adalah nyang secara zahir. Nah, mungkin dia lhuk batin gob. Kemudian, nyang keupeuet hidayah ila tasarruf. Mana hidayah ila tasarruf, terpetunjuk kepada tindakan gobnyan. Arti jih na memenuhi peue geukheun, kemampuan. Hidayah ila tasarruf na kemampuan untuk geutasarruf. Meunteuet tayue keulola keudè bak ureuëng nyang meukiyoh hana teuoh, hana teuoh keulola. Tayue keulola keudè. Ha. Mall tayue keulola. Nyan kios mantong bangkrut. Payah tôb, tulak tong tinggai tem. Ha. Tapi tawasiet bak gobnyan yue keulola mall lah. Nyan hana hidayah ila tasarruf kan. Jadi beuhidayah ila tasarruf musabih. Barang objek nyang diwasiat nyan, gobnyan memiliki keahlian untuk geulakukan tindakan-tindakan gobnyan inan. Kemudian selanjutnya syarat jih Islam. Sebab ureuëng kafé geutuhmah. Meunyoe ureuëng ngon Tuhan mantong geucurigai, nyan ngon manusia hana jak boh, hana jak boh keunira. Jadi ilat, pakon geusyaratkan beu-Islam, alasan jih lituhmatil kafir, ureuëng kafé nyoe geutuhmah. Sabab ureuëng kafé tayue keulola harta ureuëng muslim, ijih kan yang namanya kafé pasti na adawah kan? Sabab Allah hana geupeugét persaudaraan antara ureuëng Islam ngon ureuëng kafé. Innamal muslimuna ikhwah. Ha, jadi nyang geupeugét persaudaraan lé Allah sesama Islam. Maka meunyoe taangkat wasi kon ureuëng Islam, nyoe ureuëng nyang hana peukheun, hana ukhuwah nyoe, hana persaudaraan nyoe geutuhmah, geucurigai. Maka han sah wasi non muslim. Lakin al-asah, tetapi pendapat sah boleh wasiat zimmi kepada zimmi, nyan sesama droe. Jadi sesama-sama kafé zimmi nyan jeuet. Ha, zimmi nyang maksud lam kitab inoe, kafé kitabi lagée model jameun. Ha, kafé nyang na geupeugah akad zimmah. Ya, lagée inoe hana akad zimmah. Hana rôh lam zimmi. Hana rôh. Nyan memang meunyoe ulama kontemporer beda-beda pendapat dalam masalah nyan. Memang teukeudi na pendapat pun nyang peugah han geubi prang dan cok harta, kan geupeutamong lam zimmi, geupeutamong lam peue kheun, pada istilah jih? Mustakman, nah, nyan sama-sama peue saboh teuk na istilah watani, ya. Ha, watani, ha, saboh tanoh ie. Tapi na cit pendapat ulama nyang ekstrem lam masalah nyan, termasuk pendapat Syekh Ismail Zain Al-Makki lam masalah lôn. Nyang geuanggap harbi malah. Harbi karena, ha? Memang na pendapat nyan, keu lôn peugah bunoe pendapat nyang agak radikal keras. Alasan lé ulama nyang berpendapat geupeugah harbi, alasan ureuëng nyan karena na harabah. Harabah nyan sama lagée adawah. Ureuëng non muslim nyoe na adawah keu tanyoe, man han geuteujeut, han diteujeuet tindak karena tanyoe mayoritas. Adawah lam até na. Jadi meunyoe ureuëng nyan na harabah lam até keu tanyoe muslim, nyan harbi berarti gobnyan. Sabab ideh meunyoe akad zimmah nyoe kan le syarat jih. Rumoh hanjeuet manyang ngon rumoh ureuëng Islam, kendaraan hanjeuet leubeh mewah ngon kendaraan ureuëng Islam. Le that syarat-syarat untuk akad zimmah. Ka kheun kafé nyan zimmi, karena tunduk kepada zimmah, na janji, na ikatan, na MoU yang akan diikuti. Ureuëng nyoe hana, malah non muslim nyoe ditindas ureuëng Islam nyoe kan. Ha, sebenarnya jih, hai meunyoe até tanyoe cocok lagée pendapat nyan, supaya ada mutang bak Cina bèk bayeue. Cuman ka hana mungkin tafatwa, tafatwa nyan ka mukhalafah ngon pendapat mayoritas ulama. Lé ulama-ulama tanyoe geufatwa seubalik nyan pih na pertimbangan cit. Kon asal-asalan, mungkin karena untuk keadaan kemaslahatan dari segi tanoh ie. Hai. Kan. Bab dalam Qaulul Islam. Ai fil musalah. Qauluhu Islam, syarat bunoe wasi beu-Islam. Artinya fi musalah, in kanal walad musliman, wa in kana abuhu kafiran kal waladi safih, wa kanal wasi musliman walau ala waladihil kafir. Bunoe i luwa syarat wasi harus taklif. Kemudian huriyah, merdeka, kemudian adil, kemudian hidayah ila tasarruf musabi. Dan syarat selanjutnya Islam. Geuai lé Teungku Kalyubi, Islam syarat nyoe pada si musalah. Makna musalah ureuëng nyang diwasiatkan baginya. Ha, berarti musalah sama lagée wasi. Sama lagée wasi jih. Cuman meunyoe dalam bab isak, biasa keu musalah kheun wasi. Meunyoe dalam bab wasiet, ha, hana istilah wasi deh, musi ju kheun. Musi dan musalah. Nyang inoe na tabaca lé bab abéh na. Jadi Islam nyoe pada si musalah, jika ada aneuk yang menjadi objek isak bunoe, itu muslim. Berarti lé almarhum yôh gohlom meuninggai, na aneuk geuh nyang ubit-ubit, aneuknya Islam. Nyan ureuëng nyang teumpat geuamanah, geutitip, geujaga-jaga aneuk geuhnyan, nyan ureuëng nyan kheun musalah. Nyan musalah nyan beu-Islam jih. Sabab aneuk geuhnyan Islam, nyan hana itu takot dipeuteubiet dari Islam. Ha, geutitip bak kafé atau bak Cina aneuk geuh. Nyan ka ipeurunoe ajaran awaknyan. Meskipun ayah jih kafé. Ayah almarhum nyan kafé gobnyan, tapi aneuk ka itamong Islam. Nyoe watée geuwasiat, geutitip aneuëk gobnyan bak ureuëng laén, nyoe peuneurima wasiat nyan harôh beuislam. Kal waladis safih, sama lagée walad si safih. Maksud nyang sidroe ayah, ijih safih. Safih beda ngon muflih. Nyoe muflih ureuëng le utang ngon harta. Nyoe safih ureuëng hana silahuddin wal mal, hana geuteu'oh peurgunakan harta. Nyan watée geuwasiat ureuëng laén, hana jeuet geu-eu sabe-sabe safih geuh. Aneuëk si safih, watée geuwasiat lé ayah nyang safih, geuwasiat aneuëk payah geujok ureuëng bak ade, hana jeuet geujok bak ureuëng nyang safih, hana jeuet geumita nyang saboh lumbôi ngon nyan. Meunan cit ayah nyang kafé, watée geuwasiat geuneuk titip aneuëk geuh nyang muslim, harôh geukalon ureuëng nyang Islam, hana jeuet nyang sabe ngon nyan. Nyang geutanzir nyan lagée walad safih. Makna walad safih, aneuëk safih. Watée safih nyoe dititip wasiat aneuëk bak ureuëng laén, harôh piléh ureuëng laén nyang hana safih lagée jih. Atau adalah si wasi itu muslim, walau ala waladihil kafir. Nyan peue wasi lom? Pat beda ngon musalah bunoe mah? Bunoe bapak jih kafé lagée walad safih, atau adalah wasi itu muslim walau ala waladihil kafir. Si wasi Islam, walau diwasiet ateueh aneuëk jih nyang kafé. Ndeh musi, musi peue wasi, ya? Musi, nyang musi tukang wasiet. Ha, inoe wasi meutuléh. Musi kan? Ha, nami. Inoe kabur bacut kitab nyoe, cetakan jameun. Nyang cocok musi nyan. Meunyoe bunoe kan, si musalah Islam. Jika ada walad itu Islam, walau abu jih kafé. Atau si musi, ayah almarhum, muslim, walau watée geuwasiet ateueh ayah jih nyang kafé, aneuëk jih nyang kafé. Ha, berarti meunoe surah jih. Syarat wasi atau musalah nyoe teutap harôh beuislam. Islam nyoe meunyoe aneuëk nyang geuyue titip bunoe Islam. Nyoe otomatis hanjeuet han tukang teurimong limpahan wewenang nyoe harôh beuislam. Atau si musi, tukang wasiet ureuëng Islam. Walau watée geuwasiet ateueh aneuëk nyan nyang kafé. Nyan kan na droe muslim hanjeuet geuyak wilayah keu ureuëng kafé, harôh keu ureuëng Islam cit. Berarti noe, dua boh sisi nyang geukalon syarat musi nyoe ureuëng teurimong wasiet harôh beuislam. Adakalanya karena aneuëk miet nyang akan geuwilayah nyan muslim, adakalanya karena nyang tukang jok wilayah ureuëng Islam. Di dalam surah Al-Maidah peue deh, la tattakhidhu auliya'a, apa ni? Nah, surah Al-Maidah, han geubi jadikan min dunil mukminin. Ha, han geubi jadikan auliya daripada selain ureuëng mukmin. Jadi ureuëng mukmin nyoe hanjeuet geupeugét wilayah keu ureuëng nyang kon mukmin. Maka meunyoe musi ureuëng Islam, nyan walau geujok wewenang bak aneuëk geuhnyan nyang kafé, teutap payah geulimpah wewenang keu nyang muslim. Maka inoe cocok musi nyan, au kanal musi musliman walau ala waladihil kafir. Ha. Kan. Kemudian, iluwa wasiat zimmi kepada zimmi, artinya al-adlin fi dinihi. Zimmi yang adil dalam agamanya. Mana adil dalam agamanya, di lam agama jih, jih hana dilakukan hal-hal yang jeuet keu meruntuhkan adalah. Sebab lagée kasus zina, zina seluruh agama itifak, meunyoe agama samawi, poh gob, meuzina, itifak nyan hanjeuet. Ha, ma lagée agama lawét nyoe, meusti lagée Kristen atau Nasrani lawét nyoe, le ka ditahrif huköm. Meunyoe lam ajaran-ajaran nyang awai, nyang mantong gleh, beureuséh, nyan teutap hanjeuet jih. Meunyoe taneuk Kristen atau Nasrani nyang beutôi lagée ajaran jameun, na di Lebanon. Lebanon pakai jilbab cit awaknyan, tutup aurat. Tapi jih kon agama Islam. Tutup aurat jih. Dah hanjeuet si pergaulan bebas hanjeuet. Uroe nyoe ajaran non muslim nyoe keu le that bervariasi, beragam. Kristen mantong trok padum macam. Kristen nyang tunduk keu Vatikan laén lom. Na Protestan, na Katolik. Tapi nyoe inoe hana mungkin hana puléh kah? Nyoe jameun bisa jadi. Angkeu nyoe beutôi-beutôi na, hana geujak saho, benteng nyoe jak healing trok saboh nyan. Geutanyoe ju meuseue, tanyoe hana teungku gampông, tapi nyoe peureulée peulaén, saboh nyan trok geujak. Geuduek ideh watèe juli ideh kan. Nyoe peureulée peulaén ubit saat geutreun. Nyoe peureulée ileumèe rasa hana teungku gampông kamoe. Hana pat beuet. Nyoe peureulée laén na goe geujak. Lam kitab keukalon bak urusan donya kan, urusan donya na geujak nyang keunan, na, meunan geujak, berarti hana kira jahil makzur. Kama fi Raudhati wa asliha, nyan na kait adilin fi dinih lam kitab Raudhah dan asal Raudhah. Wastaghna anhu bi qauli sabiq wa adalatun. Wastughniya anhu, dan diterkayakan daripadanya kait adilin fi dinih dengan kheun musannif yang telah terdahulu wa adalatun. Jadi, wa adalatun syarat bunoe nyan dicakup kepada wasiat zimmi kepada zimmi. Kan apa lé tuléh adilin fi dinih nyan. Walam yuhtajja fil jawad ila qaulil wajid fi auladihil kuffar li zuhuri annahul murad. Dan hana dihajatkan pada jawad, pada jawad puan, jawad, wasiat zimmi kepada zimmi, kepada kheun ibarat wajid fi auladihil kuffar. Tang ibarat wajid fi auladihil kuffar. Lam kitab Minhaj watée geutuléh, lakin al-asah jawazu wasiyati zimmi ila zimmi, hana geutuléh kait fi auladihil kuffar. Sabab aulad zimmi nyoe kan boleh jadi aulad nyang ka muslim. Jadi hana geutuléh fi auladihil kuffar. Nyan kait nyang na lam kitab Wajid hana peureulée lé tuléh inoe. Li zuhurin, alasan jih karena ka zuhur annahul murad. Bahwasanya itu yang maksud. Id la wilayata lil kafir ala auladihil muslimin. Karena hana wilayah bagi ureuëng kafir ateueh aneuëk-aneuëk jih nyang ka tamong Islam. Ureuëng syiek tanyoe, meunyoe tanyoe ka tamong Islam, ureuëng syiek kafir, hana hak wilayah tanyoe. Wilayah tanyoe minah keu am, wilayah am, hana hak wilayah lé ureuëng syiek nyang mantong kafir. Karena geucabut wilayah lé Allah. Karena Allah nyang cabut wilayah. Watée Allah ka geucabut wilayah ureuëng kafir terhadap ureuëng Islam, jadi meunyoe na yah nyang kafir aneuëk muslim, walau mantong gohlom balek, hana hak wilayah lé ayah, minah wilayah kepada qadhi. Jadi karena nyang geuanggap ka zuhur, maka lé dalam Minhaj hana geukait lé fi auladihil kuffar. Walakin al-asah jawazu wasiyat zimmi ila zimmi to. Nan titik ju nan. Hana geutuléh wasiat zimmi ila zimmi fi auladihil kuffar. Tapi kait nyan na lam kitab Wajiz, Wajiz karangan Imam Ghazali. Alasan hana lé peureulée kait, alasan karena ka zuhur, ka lahé bahwa yang maksud inoe adalah aneuëk nyang mantong kafir. Nah, geutamah ilat bak teumpat laén, la musyahata fil lafaz ba'da zuhuril murad. Jadi, meunyoe mureud ka zahir, nyoe hana geujak meuhabéh-habéh lé bak lafaz, hana geujak kritik-kritik lé lafaz nyan. Jadi, takritik lafaz Minhaj, lafaz Minhaj umum that, wasiat zimmi ila zimmi, hana geukait fi auladihil kuffar. Jawaban jih la musyahata fil lafaz ba'da zuhuril murad. Meunyoe mureud ka zahir, nyan hana musyahah lé, musyahah nyan munakasyah. Hana lé geumunakasyah bak lafaz meunyoe ka lheueh zahir mureud. Mureud ka zahir noe, maksud boleh wasiat zimmi ila zimmi, mureud jih fi auladihil kuffar. Berarti meunyoe mureud fi auladihil kuffar, bék lé tajak munakasyah, tajak kritik lé ibarat Minhaj nyang hana geukait. Bak la musyahata fil lafaz ba'da zuhuril murad. Nyang ka zahir mureud hana lé geumunakasyah, hana lé geumusyahah. Musyahah nyang meukrit-krit asai droe. Musyahah kan dari syuhun. Syuhun kan krit. Hana geutolerir, makna musyahah. Hak aneuk Adam mabni ateueh musyahah, hak Allah mabni ateueh musamahah. Nyang musamahah tasamoh, samhun, samhah. Samha peumudah. Ha, musamaha, toleran. Meunyoe hak Allah, nyoe geutoleransi. Nyoe hak aneuk Adam hana toleransi. Nyan maksud meukrit-krit. Ha. Syuhun, syaha, musyaha. Ha. La musyahata fi istilah. Ha, pada mandum boh kaedah. La musyahata fi istilah. Nyoe ka jeuet keu saboh istilah nyang hana geubi debat lé. Nyang ka istilah ureuëng nyan maté. Peue tadebat lom, walaupun bak tanyoe kon neupakai istilah nyan. Ha. Ka jeuet keu istilah ureuëng nyan. Lagée na istilah jameun di dayah keu amrad, na istilah bot, macam-macam na istilah. Beda-beda, beda-beda dayah, beda-beda istilah. Na istilah ranup, ya, teuntèe masa nyan ureuëng pajoh-pajoh ranup dah. Jadi, na, macam-macam beda-beda istilah, ya, meuka istilah, hana peugah debatan lé, la musyahata fil istilah. Nah, meunan cit la musyahata fil lafaz ba'da zuhuril murad. Nyoe maksud ka lahé, nyan hana payah lé tajak koreksi, jak kritisi lafaz. Tapeugah nyang lafaz nyan umum that, disyumul kepada aulad yang muslim. Ha, sedangkan ka zahir murad. Zahirnya pih bak ureuëng nyang tekuni bidang fikih, walau hana zahir bak tanyoe. Lagée ilôn hana depu. Ha, na baru tabeuet beuna depu. Bak ureuëng nyang tekuni bidang fikih, bak fuqaha nyan ka zahir bahwa wasiat zimmi kepada zimmi jeuet meunyoe fi auladihil kufar. Nyoe bak auladihil muslim han jeuet. Wala yusi ala auladihi illa man lahu wilayah alaihim. Dan tidak mewasiat ia seorang di atas anak-anaknya kecuali, dan tidak mewasiat oleh seseorang untuk mengurusi anak-anaknya kecuali akan orang-orang yang baginya orang itu ada hak wilayah alaihim, atas mereka itu. Mereka itu aulad, no. Kama sayati, sebagaimana barang yang lagi akan datang. Jadi, ureuëng nyang na wewenang untuk wilayah atau na potensi untuk geuwilayah. Hanjeuet ureuëng nyang hana potensi wilayah. Maka teuka syarat, illa man lahu wilayah alaihim, kama sayati, keluarlah sabi dan majnun. Hanjeuet lé almarhum yoh udeb geuh geujok limpahan wewenang untuk mengurusi aneuk geuh nyan bak ureuëng pungo. Bak ureuëng pungo hana hak wilayah. Ha. Atau bak aneuk miet nyang mantong ubeuet teuntang sabi. Wa man fihi riqqun, dan hanjeuet lom geujok kepada ureuëng nyang padanya ureuëng ada wasaf rek. Ha, keluar lom man fihi riqqun. Wal fasik, dan keluar lom ureuëng fasik. Wa man la yahtadi ila tasarruf, dan ureuëng nyang hana terpetunjuk kepada tasarruf. Sebab ureuëng nyang hana terpetunjuk kepada tasarruf, nyoe hana masalah bak gobnyan, ureuëng adam maslahah. Ha, hana maslahah lam tasarruf gobnyan, alasan karena safih. Safih nyoe berarti hana geutu'oh pergunakan harta secara maslahah. Atau haramin karena ka utok, ha, ka lansia, ha, ka lheueh tuwoe muwoe. Teugeue ôn 200 ribèe hana beda ngon ôn 5 ribèe. Ha, geujok ju nyang balek péng, ôn 200 jok. Ha, dai mubloe ôn 10 ribèe, dai balek ka ôn 200. Nyan dai tasarruf harta aneuk yatim bak ureuëng nyan. Alamat habéh peue nyang nan, nyan la yahtadi, hana ihtida nyan. Au ghairihima, ataupun lain keduanya, safih dan haram. Maka hanalah isa ilaihim, hana sah isa kepada mereka itu. Ha, ditabi limpahan wewenang untuk mengurusi aneuk yatim keu ureuëng nyang hana memiliki wilayah. Contoh sabi, majnun, rek, fasik, dan ureuëng nyang hana memiliki kapasitas ilmu, hana keahlian dalam mengurusi harta. Di dalam qauluhu wal fasik, wala yu'taddu bitafriqihi ma fuwidha ilaih illa fi nahwi raddi wadi'ah mimma limalikihi al-istiqlal bi akhdhi. Dan hana geuhetong dengan tafriq yang dilakukan lé ureuëng fasik. Jadi pembagian harta nyoe meunyoe nyang tukang bagi ureuëng fasik, nyoe jeuet tayue bagi ulang, hana geuhetong. Tafriqnya si fasik ma fuwidha ilaih, akan barang yang telah diserahkan urusan kepadanya, kecuali pada umpama mengembalikan wadi'ah mimma limalikihi, daripada barang-barang yang boleh bagi maliknya istiqlal bi akhdhi. Ha, tanyoe na tatitip simpanan bak sidroe ureuëng. Nyan meunyoe secara huköm kon jeuet tacok keudroe ata nyan. Malah meunyoe teukeudi hana ureuëng lam rumoh pih kana tacok harta droe teuh boleh tamong kah? Hai tamong tacok harta droe teuh, pih bèk cok laén, cok nyan toe. Nyan karena tanyoe malik jeuet ta-istiqlal, jeuet tacok tanpa seupengetahuan ureuëng bak teumpat tatitip. Teukeudi nyang jok harta wadiah nyan ureuëng pasék, nyoe na peungecualian. Ngon iktibar berarti. Sabab lé malik jeuet di-istiqlal, geuanggap sama lagée hana. Ha, maksudnya tatitip harta wadiah bak rumoh sidroe ureuëng, keubah bak traih geuh nyan. Atau honda ju, taék 300 tajak u Lhok. Hana beu teu le that abée bak jalan. Tatitip di honda, tabalek dari Lhok. Hana ureuëng po i rumoh, kan jeuet tacok ju honda nyan. Hana payah lakée idin bak ureuëng teumpat tatitip bunoe. Ha, tinggai tapeugah dudoe, tacet ngon saboh honda ka lôn cok. Ha, huköm istiqlal, cok secara istiqlal jeuet peugah. Meudeungon teukeudi nyang rat nyan ureuëng pasék, sama lagée hana soe rat ju. Meunyoe tarat tacok keudroe jeuet hana ureuëng rat, dirat lé ureuëng pasék pun sama. Maka inan na keucuali nyan, meunyoe bak rat wadiah jeuet dak ureuëng pasék nyang rat. Mampu konsekuensi huköm, ha, na konsekuensi huköm watée hana geuhitong tafriq jih. Fa in fa'ala syai'an mimma la yu'taddu bihi minhu dhaminahu wa lazimahu radduh. Ha, fa in ta'adzara istaraddahul hakim. Jadi, meunyoe teukeudi ipeubuet sesuatu daripada nyang hana geuhitong bunoe, nyan keunong zaman. Teukeudi le-le barang ka payah tanggong nyoe. Ha. Jadi, na konsekuensi. Nyang konsekuensi lagée nyoe hana tersampaikan kepada lapisan bawah. Jangankan keu ureuëng-ureuëng awam biasa, nyan meutanyoe mantong na beuet hal-hal lagée nyan kadang-kadang han teuingat. Ulôn berkaitan ngon masalah. Padahai tabeuet lam kitab penyebab zaman nyoe le that, ta-angkat barang mantong ka lam bawah tanggongan nyoe ka meuhamal, ka seubut zaman. Zaman nyan ka bayeue wajéb garansi meunyoe rusak. Bayeue ngon garansi laén jih. Garansi berarti itanyoe ka keunong beuban harôh tagaransi barang nyan. Oh, meunyoe seulamat, alhamdulillah, hana payah garansi. Nyang teukeudi gadôh, tanyoe nyang keunong. Karena tanyoe tazaman bunoe, keunong zaman. Teumasuk pinah sajadah gob kan? Kan lam kitab kan, nyoe pinah sajadah geuyue keuieng gaki. Nyoe tabeuet tapinah lagée biasa, nyan keunong zaman watée teuh. Nyoe sajadah nyan trok bak jaroe po, tanyoe aman. Nyoe sajadah nyan hana trok bak jaroe po, tiba-tiba ka gadôh, nyan soe nyang na peureunah beuet bunoe, nyang geuh nyan payah bayeue. Meunan meunyoe aturan droe. Tapi ata-ata lagée nyan kan biasa han teusampaikan keu lapisan bawah. Jangankan lapisan bawah, meutanyoe teungku kadang-kadang hana teuingat lé ju di keujadian. Lagée bab ghasab. Teutabeuet bab ghasab lam kitab istilah ala haqqil ghair. Istilah ala haqqil ghair teumasuk takuasai, miseuleuh lagée taduek ateueh honda gob nyang teungoh parkir. Istilah cit ala haqqil ghair. Ghasab. Meunyoe hana gadôh, hana rusak, aman. Tapi meunyoe teukeudi rusak, tanyoe keunong zaman. Tapi meunyoe peumahaman ghasab ureuëng secara umum kan beuna rampas, hansang beuka tacok, meunyoe duek-duek lagée hana kira. Le that tanyoe nyang, siba? Oh, na, oh, nyoe ka beulaku adat laén tu. Ha. Siba adat inan ka geupeutasamoh, ka geupeumeu'ah. Keudiri duek nyan ka itamong lam istilah cit, ka taduek ateueh honda. Cuma meunyoe ka beulaku adat bunoe peumeu'ah, nyan ka lagée adat nyan laju. Lagée tanyoe watée ujeuen piôh ju inan bak jambo gob nah. Ha, bang ka ujeuen, parkir ju binéh jalan, na rangkang duek ju inan, na talakée idin ka hana nyan. Nyan meunyoe ka beulaku adat, kira nan teuk geubolehkan. Oh, nyan sering. Nyan tergantung silop, ijih meunyoe zan idin, zan idin biasa na mustanad zan kheun. Mustanad zan teumpat tasandar bahwa inan geuidin. Contoh mustanad zan, na pernah geuidin sebelumnya. Ha, meunyoe meuseu inoe ureuëng meuturi tan, sapeue tan, silop, silop gét, meuhai silop gét nyang ipatu tanyoe nyan. Hanjeuet tajak rhah silop gob. Iji na mustanad zan kheun. Mustanad zan tu contoh jih, droeneuh ka lheueh pernah meuseu lôn bi idin honda. Ha, nyoe meuseu na padum gon lakée-lakée honda lôn, ha, encok ju meuseu hana peue kheun, hana meuri brat bak lôn jok. Paih bak siuroe hana lôn, honda na inan, gunci pih na. Neucok aju dasar neuzani din, nah, nyan kheun na mustanad zan. Jadi tanyong bak droen dasar peue neuzani din, hai dasar kali pernah lôn lakée-lakée barokon geubi. Ha, meuri hana brat. Nyoe meuturi tan sapeue tan, kiban cara taneuzani din nyan jeuet. Tak zani din ju bak ureuëng po rumoh nyan meuturi hana, sapeue hana, barô phon tajak keunan, nyan jeuet tazani din. Kan, tapeutrok matan ka trok. Inan jeuet piôh. Ha?